𝗣𝗨𝗥𝗔𝗚𝗔 𝗧𝗔𝗠𝗧𝗛𝗡 𝗣𝗛𝗡 ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝ ꯖꯣꯁꯄꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯒꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯏꯀꯞ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯨꯏꯀꯞ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏꯀꯞ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 18ꯇ ꯍꯨꯏꯀꯞ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝ ꯅꯤꯜꯚꯤꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝ ꯖꯣꯁꯄꯨ ꯃꯤꯇꯩ ꯂꯤꯄꯨꯟꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ tamthina fubada natana kihan khanghalaga thadorokpa asi akanma maongda yaningde leikai asigi meira paibi club kaya leiribani masida karigumba amata khanghalamba tawdana mi amabu hekta faraga phuba kihan khanganbagi thabak chatharakpa asi matungda makha tana tawganu mara leirabasu soiribadu karino haiba leikai miyamda khanghalaga wari sanaba yaba ngaktani madu pumnamak toklaga akan aring singba asidi tawhanningde ngasi manipurda thokliba irang asida mama oibi singna hing nungthil naidana ichagi singidamak honaduna laklibani masi khangna mitei lipun nasu thavak tawbiyu maram chadana irang thorakpana miyamda tangdu leita daba ohelle amuk hanna asigumba thodok thoklaklabadi achoba irang lakpa yai haina phongdoki chathakiba wakar mifam aduda michamda mi baiba pokhanbiganu maram chadana mi phaba yaningde maram chadana khut thaba yaningde haiba play card sing sizinaki amade kholaw kaya su lauki Songtham Nilbiri Singh Tong Bahai ga Khangna Hukap Awang Kaida Leba Sigi Masanupa Songtham Josichan Singhu Kadimata Haramdana Kadimata Simasima Lay Haramdana Maku Mayundagi Nandana Padana Pukri Haraga Mabu Sekanda and the Pura Matunda Nazi Ihan Kanganduna Tawirei Masimaram Kadimata Koda Kangan Basula de Ladiba Hungangasida Club Ladiba Kunmaru Narapaibi Sideda Moina Sitaure Kungangasida Ladiba Nangina Sase Sugumbam Lady have to cut into Haramdana Maku Asumana Tawa Sekoi Ladiba Mama Obi Kudimanga Yazaninde Maramdi Hoji Oiba situation Havadi Kukiga by Tega Tonari Balan Achida Akuna Ichasina Sibukara the Tubunga Masuki the Hadana Naksindana Him Tumba Kanga Matamasida Makona Sumana Agamatoma and Kondana My Lipun Ni Haramaga Akuna Puduna Sakra Suman Tawirapase Matunga Kwe Amohana Suton Biganu Aduga Amohana Tolapa Taraga Diase Asugumba Irang Matamatasina Kuna Sinda Hataba Asoba Irang Matolakani Maramaduna Panayam Mahakula Lagasu Mangamara Lemagasu Manga Patabato Magasu Ladiba Akui Mama Obi Equida Simatore Imasing Nakui Nasase Hadan Hybrid of Hiba Wapamazako Preskim Tong the Tanzani Maramaduna Koi Madugi Mayok Yazaning the Dunakoi Imamayamase Isasing the Magda Kalaga Koina Sigi Dhanasi Panzavan.